Voix grave, posée, émotionnelle, dans la grande vallée où dansent les vents et murmurent les acacias se trouvait un village Maasai dont la paix reposait sur les traditions et les secrets. Ce jour-là, le ciel était clair, trop clair, comme si les esprits silencieux retenaient leur souffle. C'était le jour du mariage de Naomi, la fille du chef, une perle du désert, au regard doux comme le miel, mais au cœur en feu. Elle allait être unie à Lembulo, un guerrier respecté, puissant, craint autant qu'admiré. Le village tout entier s'était rassemblé pour célébrer cette union, politique, stratégique. Mais l'amour, lui, ne suit pas les plans des anciens. Car Naomi n'aimait pas Lembulo, elle aimait un autre, un exilé, un oublié, un nom que personne n'osait prononcer depuis 3 saisons, Elikane. Ils avaient grandi ensemble, joué sous l'arbre sacré, échangé des sourires, des serments. Et quand l'âge des rites était venu, on les avait séparés. On disait qu'il n'était qu'un orphelin, mais la vérité allait changer tout le destin du village. Cérémonie grandiose, Naomi vêtue de rouge, silencieuse, les chants montaient. Naomi avançait, belle comme la lune, mais dans ses yeux, il n'y avait pas de joie. Il y avait le poids du devoir et la peur d'un secret sur le point d'éclater. Et soudain, une silhouette apparut, lentement, sous les regards choqués. Il portait le chouka sombre des bannis. Il marchait droit vers l'autel, les pieds dans la poussière, c'était Elikane. « Ce mariage ne peut pas avoir lieu !» Cris, murmures, le chef se lève, Naomi recule, les anciens s'agitèrent. Le chef, Olotu, furieux, ordonna aux guerriers de le faire taire. Mais Elikane leva la main, et ce qu'il dit fit trembler la terre elle-même. « Je ne suis pas seulement un exilé, je suis ton fils !» Silence dramatique, un frisson parcourut le cercle. Le chef blêmit. Naomi porta la main à sa bouche. Le village, figé dans le sable du destin, écoutait son cœur s'écrouler. Flashback, le chef plus jeune avec une femme d'un autre clan. Il y a bien des saisons. Olotu avait aimé une femme d'un autre clan, lors d'un conflit. De cette union cachée était né un fils. Mais pour préserver son honneur, il l'avait envoyé loin, très loin, effaçant son nom. Et ce fils, c'était Elikane. Naomi était sa demi-sœur. L'amour le plus pur venait de devenir le plus interdit. Naomi tombe à genoux en larmes. Elikane se détourne. Le chef baisse la tête. Naomi cria, pas de rage, de douleur, car l'amour avait été une prison et la vérité, une sentence. Lembulo, humilié, jura de quitter le village. Elikane s'en alla une seconde fois. Mais cette fois, il n'était plus un exilé. Il était une malédiction incarnée. On dit que les ancêtres grondèrent cette nuit-là, que les tambours se turent pour la première fois, et que sous l'arbre sacré, 2 noms furent gravés dans le sable, puis effacés par le vent. Car parfois, l'amour ne se termine pas dans les bras de l'autre, mais dans le silence du sacrifice. Quand l'amour défie le sang, les traditions saignent. Likez et abonnez-vous pour me donner la force de continuer à faire plus de contenu. Merci.